Ilizwe lethu, ilizwe lethu, labuya lifulathele. Ilizwe lethu, ilizwe lethu, labuya lifulathele. Balithathe makhiwe nobaba, labuya lifulathele. Balithathe makhiwe nobaba, labuya lifulathele. Balithathe mabhunwi nobaba, labuya lifulathele. Balithathe mabhunwi nobaba, labuya lifulathele. Sesiphuma, Esiphuma eZimbabwe sesingena komthakazi thina uyawuzwa. Sesiphuma, Esiphuma eZimbabwe sesingena komthakazi thina uyawuzwa. Sesiphuma, Esiphuma eZimbabwe sesingena komthakazi thina uyawuzwa. Emagcekeni egadade, Uyawuzwa mo, uyawuzumo. Uyawuzwa mo, Emagcekeni egadade, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo. Uyawuzwa mo, Emagcekeni egadade, uyawuzwa mo, uyakhuluma umoya. Uyawuzwa mo, Emagcekeni egadade, uyawuzwa mo, uyakhuluma umoya. Uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo. Uyawuzwa mo, Emigodini ebalagwe, uyawuzwa mo, ayakhuluma amatha. Uyawuzwa mo, Emigodini ebalagwe, uyawuzwa mo, ayakhuluma amatha. Uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo. Uyawuzwa mo, Emateksini, emarenkini, uyawuzwa mo, uyakhuluma umoya. Uyawuzwa mo, Emateksini, emarenkini, uyawuzwa mo, uyakhuluma umoya. Uyawuzwa mo, Emabhasini, emateksini, uyawuzwa mo, uyakhuluma umoya. Uyawuzwa mo, Emabhasini, emateksini, uyawuzwa mo, uyakhuluma umoya. Uyawuzwa mo, uyawuzumo, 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 uyawuzwa mo, uyawuzumo. Uyawuzwa mo, Emabhasini, emarenkini, uyawuzwa mo, uyakhuluma umoya. Uyawuzwa mo, Emabhasini, emarenkini, uyawuzwa mo, uyakhuluma umthwakazi. Uyawuzwa mo, Emarenkini, emabhasini, uyawuzwa mo, uyakhuluma umthwakazi. Uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzwa mo, uyawuzwa mo, uyawuzwa mo, uyawuzwa mo, Emagcekeni egadade, uyawuzwa mo, uyawuzumo. Uyawuzwa mo, Emagcekeni egadade, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo, uyawuzwa mo, uyawuzumo. Uyawuzwa mo, Emagcekeni egadade, uyawuzwa mo, uyakhuluma umoya. Uyawuzwa mo, Emagcekeni egadade, uyawuzwa mo, uyakhuluma umoya. Uyawuzwa mo. Uyawuzumo. Sibingelele umthwakazi omuhle ngalolu suku lwanamhlanje. Siphakathi kwesikhathi esizima, isikhathi sama-election elizweni laseZimbabwe. NjengoMthwakazi Revolution Party siyananzelela ukuthi siyi-political party njalo siyi-revolutionary party, silomsebenzi omkhulu kakhulu esikhangelane lawo, ikakhulu ukukhulula isizwe sakithi, isizwe sakoMthwakazi. Siphakathi kwe-mood yama-election, thina siphakathi kwesikhathi lapho kumele ukuthi sidetermine ikusasa lethu nekusasa labantwana bethu. Kunama-power dynamics akhona ma sifika esikhathini sama-election esifana lasona lesi. IZimbabwe ikhangelele ukuthi iqhubekele phambili ihambisa uhlelo lwayo olokucikizela isizwe sakoMthwakazi phansi. Ilizwe laseZimbabwe liphakathi kwehlelo olokuthi lenze sure ukuthi abantu bakoMthwakazi bayaphelelwa ngamandla. Kodwa njengoba-ke singama-politicians njalo siphakathi kwe-revolution, siyazwisisa ukuthi ama-power dynamics akhona adinga ukuthi-ke kube nendlela nathi esiyithathayo, iqhaza elizayenza ukuthi isizwe sakoMthwakazi singabiselwa phansi, ngoba siyazi ukuthi kusukela ku-1980 uhlelo lwaseZimbabwe usuka independence belingolokwenza ukuthi abantu bakoMthwakazi basuke elizweni laseZimbabwe, baxotshelwe ngaphandle, baphelelwe ngamandla, njalo futhi-ke babe ngabantu abangama-second class citizens. Udaba lwama-election selokhu lwaba khona, siyazi ukuthi-ke alukaze lufeva abantu bakoMthwakazi. Kodwa kukho konke khona lokhu, sithanda ukubonga kakhulu isizwe sakoMthwakazi ukuthi-ke ngemva kweminyaka efika 40 years sihlukunyezwe ilizwe laseZimbabwe, asikafiki ethubeni lokuthi-ke sithi siyayilahla kimbeleko yethu ngoba sisithe safelwa. Kodwa abantu bakithi basazama ngazo zonke indlela abangazenza. Kusukela ngesikhathi sika-1980 bevota ngaphansi kweZAPU, baqhubeka kusiza phambili bevota, bangena ngaphansi kwebandla le-MDC. Kuyindlela yokufisa ukuthi ngabe kuthiwa isizwe siyakhululeka, kube nedemokhrasi entsha ezayenza ukuthi abantu balinganiswe. Kodwa kukho konke khona lokhu ayikho into eyenzekile. Ngisho nawo lama opposition party ahlulekile ukuthi alinganise uMthwakazi jikelele ke neZimbabwe yonke. Sibonga kakhulu abantu bakoMthwakazi ukungapheli amandla, ukuqhubeka bezimisela noma kunjalo ukuthi bahambe bayarejista, bavote, bamisane lesitha esilwa naso esokuhlukumeza abantu bakithi under i-1979 Grand Plan ye-shonalization of uMthwakazi. Siyalibonga kakhulu bathwakazi abahle kuzindawo zonke, kusukela khona eBeitbridge wehle ungene uzuyofika khona leMnyathi, kuzo zonke indawo zakithi abantu bakithi basesenalo ithemba, isesekhona inhlansi yokuthi kwelinye ilanga siza kuyithola inkululeko yethu. Siphakathi kwehlelo lwama-election esikulo namhlanje, kusale nje mhlawumbe inyanga enamalanga phakathi ukuthi kufike isikhathi sama-election. Abantu bamatasa phansi phezulu ukuthi bazame ukuthi bazilungiselele. Kodwa-ke esithanda ukubonga kakhulu ukuthi-ke bakhona abathwakazi abasazimisele ukuthi-ke bayilwele le ndima behamba ngohlu lwama-election. Sithanda ukubonga kakhulu-ke ngisho nebandla leMthwakazi Republic Party ukuthatha iqhaza elihle kangaka elokuthi bazimisele ukuthi-ke basilwele isizwe sakoMthwakazi. Sibonga ama-candidates wonke athe aphakamisa izandla zabo ukuthi bebe khona nabo, babalwe, bamele isizwe sakoMthwakazi kulama voti aseZimbabwe, ukuthi bazimiseleke ukuthi-ke noma kungabe-ke bayabulawa, kungabe-ke noma bayarigwa, bayaqilwa, kodwa bekwazi ukuthi-ke kuzasala endimeni yembali ukuthi kuke kwaba khona abantu ngomnyaka ka-2023 abaye bathi noma-ke i-revolution ilobunzima, bangena-ke bathi bona baza kumela-ke izigaba zakubo, bamele uMthwakazi. Sibonge kakhulu-ke amaqabane akithi angu-67 amele ama-councillors ezigabeni zakithi. Sibonge kakhulu ngisho nama-MP angu-3 athe athatha-ke iqhaza lokuthi-ke ame emele isizwe sakoMthwakazi. Sithi maqhawe libambe kanjalo, noma ngabe-ke kuzima phambili, kodwa-ke. Isesekhona indlela, uhambo luseselude, sazoluhamba ke sisonke nini. Siqhubeka kanjalo nje futhi ke sisho ukuthi ke sazoyibamba le ndima. So lesi sikhathi sama-election kulungiselelwa ke, siyakhuthaza abathwakazi bonke endaweni zonke ezishiyeneyo ukuthi ke mabasondele, basapote ke la maqabane e-MRP athe athatha iqhaza lokuthi amele isizwe komthwakazi ngaphansi kwebandla leMthwakazi Republic Party, bebe ngama-councillors. Siyazi ukuthi-ke kuningi abazakuguqula, noma-ke umumo ungasivumeli ngenxa yezinto ezenziwa ilizwe laseZimbabwe, noma ngabe kwenzeka ukuthi-ke mhlawumbe kabaphumeleli, kodwa esikwaziyo ukuthi-ke bazabe bebeke iqhaza elihle kumbali, ukuthi-ke baye bama babonisa umhlaba wonke ukuthi bazimisele ukukhulula ilizwe labo. Njalo-ke sikhuluma-ke kunjalo-ke, ziningi indlela-ke ezikhona ezenziwa ilizwe laseZimbabwe ukuthi-ke bablokhe ilizwe lakomthwakazi ukuthi lingabi yilizwe, bamisane-ke nemizamo yonke esiyenzayo ukuthi singaphumeleli. Sikhuluma nje, uma siza kuma-election, bekukhona imithetho eminingi ebeyifakiwe, ikakhulu-ke sikhangeleke ama-nomination fees akade ekhona, akade sezingeni eliphezulu kangaka. Konke lokhu siye sakunanzelela ukuthi-ke kuye kwalethwa ngoba bebona ukuthi-ke isizwe sakomthwakazi siyaphakama-ke, ibandla leMthwakazi Republic Party seliyenze lahamba isigaba eside kakhulu ukwenzela ukuthi-ke liphakamise ubuzwe bakomthwakazi. IZimbabwe yasikubona ukuthi-ke ize namaqhinga amahle ezenza ukuthi-ke ize namaqhinga amabi azayenza ukuthi-ke isizwe komthwakazi singakwazi ukuphakama. Ngaleso sizathu-ke kwehlule ukuthi ama-candidates ethu amaningi angene ngendaba zokuthi-ke thina sisebenza ngemali zethu ezisemapaketeni, siphikisana namabandla afana nabo-ZANU PF abatshontsha imali yomnotho wakithi bebe sebeyisebenzisa ukusincindezela futhi nokusicikela phansi njengesizwe. Kungaleso sizathu-ke thina-ke njengebandla leMthwakazi Republic Party siletha lokhu ukuthi-ke kube yisimemezelo sokuthi-ke thina, noma kukhona ama-irregularities akhona, noma kukhona imigomo ebekiwe, kumbe noma kukhona izinto ezibekiwe phambi kwethu ukuthi singenelise ukuthi siye phambili, ayikho into eyodwa eza kusimisa ukuthi siqhubeke siye phambili. Sizakuyibamba indima yokulwela isizwe, ngoba i-revolution ivele-ke yona injalo, ize inama-challenges nama-difficulties, kodwa-ke thina sizimisele ukuthi-ke silibambe leli qhaza kungakhathaleki nokuthi-ke ubunzima bungakanani, sidlule siye phambili, simele isizwe sethu, sikhulule abantu bakithi. Esikwaziyo ukuthi-ke isikhathi sama-election, njengoba vele sasikhona-ke kusukela ngo-1980 namanje sikhona, kuyi-phase-ke kithi njengabantu bakomthwakazi, kuyisikhathi esidlulayo. Siyazi ukuthi siyadlula kuma-election, but ultimate goal yethu eyiyona esikhangelele kuyikuthi-ke sithole independence yethu njengelizwe lakomthwakazi. Kuyiyo lento esimi kuyo, kuyiyo lento esingeke sisikinyeke kuyona, esakuma kuyo kuze kube kunaphakade, kungakhathaleki nokuba kwenzakalani, kungakhathaleki nokuba ukuthi ilizwe laseZimbabwe liplena izinto zabo bazenze kanjani. Thina sizimisele ukuthi-ke sizakuyibamba indima yokukhulula isizwe sakithi. Njengoba-ke sikhona lapha-ke namhlanje kuyona leyi i-press conference, sizile lapho ukuthi sizwakalise ukuthi-ke usemkhulu umsebenzi ongaphambi kwethu okumele ukuthi siwenze. Bonke abantu ezindaweni zonke ezishiyeneyo, ezigabeni ezishiyeneyo, noma siphakathi kwesikhathi sama-election, kunomsebenzi omkhulu esinawo, njengoba-ke sibona-ke ama-leaders ethu amanye engekho khonapha elizweni, engaphandle kwelizwe. Silomsebenzi omkhulu we-international lobby, sikhangele i-independence yethu. Umsebenzi umkhulu, kuneminyango eminingi esesingenile, iminyango eminye ebingangeneki esesizamele safika ukubana singene kuyona, kuyindlela yokuthi sifune indlela yokukhulula isizwe komthwakazi. Ngaleso sizathu-ke namhlanje silapha sihleli njengama-leaders e-MRP. Sinaye lapha-ke ubaba u-Alphonse Fuyani, oyena-ke okhangeleke ngendaba ze-international lobby, ikakhulu sikhangele international relations. Nguyena-ke usecretary we-foreign affairs, onguyena oqhuba phambili zonke lezi ndaba ukuze sikwazi ukungena eminyango eshiyeneyo, kungakhathaleki nokuthi-ke kunemithetho ethini esikhona eyiyona-ke eba ibe yimigomo yokuthi singadluleli ngaphambili, kodwa i-revolution iyakwazi ukuyeqa yonke le migomo nayo yonke le mithetho ebekiwe, ebekelwe thina ukuthi sikwazi ukuthi singaqhubekeli ngaphambili. Kodwa esikwaziyo ukuthi as a revolution sizayeqa yonke le migomo, sidlulele ngaphambili ukuze abantu bakithi bathole inkululeko. Njalo sihamba lo baba president. weMthwakazi Republic Party, ubaba uMqondisi Moyo, oyena-ke oza kusipresentela, esilethela-ke eminye olunye uhambo kumbe ezinye inhambo esesizihambile, ikakhulu ekungeneni lapha phakathi emnyango eshiyeneyo, ukubana-ke sikwazi ukuthi-ke abantu bakithi-ke bathole inkululeko. Ngizathatha leli thuba ukuthi nginikele kumfowethu, i-comrade lami lapha-ke, u-Alphonse Fuyane, njengomuntu oyena-ke osimele-ke kwezokuxhumana namazwe neminyango eshiyeneyo le iZimbabwe ethi yona-ke masingangeni kuyona, kumele siqale sidlule kuyo. Kodwa thina njengemthwakazi sithi-ke ayikho le ndawo evaliwe ngeze singene. Thina siyasho ukuthi-ke ngenkani sizongena noma ngabe kuphi la kule minyango evalwe khona, sizongena thina, sokuxhumana namazwe wonke, ngoba kudala indaba yakomthakazi ivalelwe phansi ukuthi ingazwakali. So ayisoze ibe khona imithetho ezalwisana nathi ukuthi singangeni eminyango eshiyene, sikwazi ukuthi sizwakaliswe amazwe ethu, sizwiwe endaweni ezishiyeneyo, ukuze bazi ukuthi kulesizwe sakomthwakazi esinyathezelwe phansi. Ngaleso sizathu-ke sesikwenzile, sizoqhubeka sikwenza, and njalo kuzoletha izithelo ezinhle kakhulu ezenza ukuthi sizwe siphakame. Mfowethu, ngiyabonga. Thank you very much, Comrade Velile Moyo, our national spokesperson. Bethwakazi, sanibona, ninjani? Ngingu-Alphonse Fuyana webandla leMthwakazi Republic Party ku-Foreign Affairs, ofisini le-Foreign Affairs. Njengoba i-comrade lichilo laphayana, indaba esiphezu kwayo siyiMthwakazi Republic Party ikukhulula isizwe sakithi. Kungakhethelekile ubunzima esizohlangana nabo endleleni. Ngoba sazinikela, sathi noma yini ezokwenzeka kithina siyaphambili. Kule office ye Foreign Affairs ye MRP, we've done a lot of international lobbying. We've visited a lot of offices. We've written a lot of letters to different organizations. All those letters have been replied. We've got positive responses from many of those offices and organizations. And some of the governments around Africa, some of the governments overseas, they are doing inquiries, trying to find out what really is happening in the two states of Zimbabwe, Mthwakazi. The world is well aware of our struggle, is well aware of our marginalization, such that we saw recently South African organizations like the African People First, led by Ubaba Hlengwa, engaging tremendously with Abethwakazi and different cultural organizations, nayo i-MRP, culminating imashi le esiyenze eJohannesburg. That shows that i-struggle sethu has gained traction at home and abroad. Siyabonga inhlanganiso ezifana nezabo Baba Hlengwa ezithe ukubambisana nathi to speak of our struggle within the South African communities. I-struggle mangabe sesikhulunywa ngomunye umuntu ongeyena owezwe lakho, sesikhulunywa komakhelwane, suke sesihambe izinga eliphezulu. It is now paramount for us as Mthwakazins from all walks of life to take the mantle forward, to take the struggle sisise phambili, ngoba nabomakhelwane bethu sebeyabona ukuthi inkinga sinayo singumthwakazi. Ama-organizations alana eSouth Africa asezamile ukuthi asikhulumele futhi nangapha i-Home Affairs, kodwa bethwakazi, into emqoka ukuthi kukho konke esikwenzayo, we must never forget ukuthi we've got our own country to fight for, we've got our own resources to fight for. La esizalwa ngakhona, izabelo zethu ziyahamba, ama-minerals ethu ayahamba, i-political power yethu is being eroded. Ezikolweni abantwana ama-languages abasawafundi ama-languages ethu. Konke lokho kuzomele thina singumthwakazi sikubambane, njengoba sihleli sitsho kusi-MRP. When we hold ama-outreach programs, when we hold rallies, when we hold kitchen meetings, we always tell people to come together, ukuthi mani nibona bethwakazi, come together nibasize, because this struggle is not ours alone. The world is responding. If thina we fail to help those who want to help us, akekho omunye umuntu ozosisiza. We have seen again ibandla leZANU PF trying to curtail ama-successes ethu abroad because they know we're making inroads. They've introduced ama-bills, abo-patriotic bill. That bill started being talked about soon after the party wrote those 67 letters while our president was in hiding. They realized ukuthi now the struggle is going overseas, is gaining momentum. They introduced those draconian bills. But what we can say to abeThwakazi, what we can say even to the Zimbabwean government, is that Smith had worse laws. Is that all regimes who are cruel to their people, they introduce these cruel laws trying to curtail ama-freedom abantu. Kodwa thina singuMthwakazi, ngeke lokho kusivimbe ukuthi singene indlela le esayikhethayo ukuthi siyiphushe siye phambili yokuthi sikhulule isizwe sakithi. Kumanje ngizothanda ukuthi ngihande over to umongameli wethu uMqondisi Moyo, our president of uMthwakazi Republic Party, ethulele isizwe, ethulele abeThwakazi nama stakeholders ukuthi udaba lolu esikhuluma ngalo lwe-international lobbying solukuliphi izinga, njalo kukhangelelwe ukuthi each and every Mthwakazeni enzeni at this point in time going forward, even beyond elections, because we know elections will always come and go, but our struggle as the Mthwakazi people will only get worse until and when we attain our own independence as enshrined in the laws and dictates of the United Nations. Njalo beThwakazi, when you see MRP members, please give them shelter, give them an ear. For beThwakazi, you are the water amongst which abeThwakazi, the fish, are swimming. Without you, beThwakazi, ibandla leMthwakazi Republic Party is nothing. Without you, all the hardships we've endured, ngabe we've given in. But you gave us a shoulder to lean on. Liyisizwe. Ngiyabonga. Ithini ngilinike umongameli axoxe nami. Siyabonga Mthwakazi omuhle, lina bakaMalandela, lina ondlela zimhlophe. Ngiyabonga uComrade uVelile D Moyo, uspokesperson wethu weMthwakazi Republic Party. Ngibonge uComrade uAlpheus Fuyane, uforeign secretary wethu, foreign affairs secretary wethu. Njengoba sebekhulumile phambilini, bathwakazi abahle, kulodaba oluhle kumbe ngithi indaba ezimnandi namhlanje elizethulelwa yiMthwakazi Republic Party kumhla ka-30 June 2023. I'll read out my statement. It reads as follows. Sign the petition for a permanent solution to our problems. Dear Mthwakazi citizens, it is with pleasure that I pass revolutionary greetings to you all, both home and abroad. You are cognizant of the suffering that we as the people of Mthwakazi, Matabeleland and Midlands have endured since 1893, when our then sovereign kingdom state was invaded by British imperialists. You are also aware of the fierce resistance to occupation that our forebears demonstrated in numerous battles, including that of Gadade. In that battle, our predecessors proved their heroic nature as they fought British Europeans who had teamed up with 652 Mashonaland people to invade our territory. Subsequent battles were fought even after the disappearance of our king, Lobengula. We all know that it was not out of cowardice that he fled. Instead, he could not allow his flesh to be touched by abantu abalempunza, the invading whites and their Shona accomplices. You are the sons and daughters of the heroes and heroines whose courage we shall forever cherish. You are equally cognizant of how in 1923 the invading Europeans joined our lovely Mthwakazi state with Mashonaland, the product of which was the present-day Zimbabwe. It has not escaped your attention that the British transferred our colonial status to Mashonaland people in 1980. They were supposed to hand our country Mthwakazi back to its owners, ourselves. Memories of the 1982-1987 Gukurahundi genocide against us by Mashonaland people are still as fresh today as they were in the 1980s. You have not been compensated to this day. You are witnessing daily the extreme exclusion of Mthwakazi people from virtually all aspects of human life in Zimbabwe. Our children are sidelined in the employment sector, offices, industries, schools, and Other organizations and institutions, both private and public in Mthwakazi, are flooded by people from Mashonaland. Large tracts of our land, including the resources on it, are in Shona hands. Even local government is no longer local because it is run not by your local people, but by the Shona. I have no doubt that we are agreeable that this situation cannot be allowed to continue. It's high time we brought this nonsense to an end once and for all. In this light, I, on behalf of Mthwakazi Republic Party, MRP, call upon you all to raise your voices to the ends of the world and be heard. You are urged to tell the government of Zimbabwe and the entire world that your oppression by Mashonaland is history. Tell the world that you want what is yours back. You want your sovereignty. It is through sovereignty or self-rule that you will be able to restore your dignity as a people. Self-determination will return political and economic power to your hands. It will give you space to speak your language and revive social and cultural life that distinguish you as a nation. The party is releasing a petition by which we are all expected to sound the trumpet of independence to the world. By appending your signature or writing your name, you will have told the world and Zimbabwean government that you want your country back, that you want out of Zimbabwe. You would have reminded the world that you once were an independent country, separate from Zimbabwe, and that you want to return to your former independent state. By signing the petition, you would have passed the message that you are rejecting the marginalization of Mthwakazi people in whatever human life aspect, that you now want full control over your life, land, economy, and governance. Both online and hard copies petitions are be availed to enable easy accessibility. Sign the petition and encourage your friend, neighbor, family, and business partner to do likewise. We must, in less than 2 months, have all signed the petition for all international institutions that I've approached regarding our predicament to see. Your signature will speak on your behalf. I have a communique from the recognized international institutions. Coincidentally, this communique reached to me on my birthday, in which acknowledgement of receipt of my letter of complaint is confirmed against Zimbabwe. Our case already has a case reference number in place. I am the complainant in the said case and you are the represented. Together we shall see it through. At least 20,000 signatures will be enough to send the word. Our independence is guaranteed because we are born to be independent. We have all what it takes to be independent again. Ngiyabonga ke Mthwakazi omuhle, ugwalo engiqeda ukulubala lapha luyasikhuthaza, lusigqugquzela ukuthi njengoba lisazi ukuthi sike sabhalela inhlanganiso ezithile zamazwe omhlaba mhla ka 24 April kuyona le inyanga ikhona inhlanganiso yamazwe ezomhlaba eyamukele igwalo lwethu. Kake ngithi mhla ka 24 April 2023 yazosiphendula mhla ka 6 June 2023 obekulilanga engathi lulanga losuku lokuzalwa kwami, engathi mina ngimele umthwakazi lomthwakazi wonke jikelele kube yi-special birthday present ukuthi ngalolo suku le inhlanganiso isiphendule isitsho ukuthi sebeyamukele isikhalazo sethu lapho esimangalele khona iZimbabwe kibo ukuthi iZimbabwe kayisiphathanga kahle, kanti ngokunjalo futhi singabantu abalwisela ukuthi siphume sibe lilizwe esizimele sisodwa. Njengoba ke sesibalile ngale i-petition, inhlanganiso leke isinikile umlando wokuthi ngamalanga angedluli inyanga ezimbili kumbe amalanga angama-60 kumele sibe sesenelisile ukuqoqa ama-signatures angafika wona lawo esabhalayo esathi 20,000 signatures, esatsho khona ukuthi isignature yinye ngayinye ezoncindezelwa ngumuntu wakomthwakazi imele umphefumulo munye ngamunye owaswelakala ngesikhathi sikambhuqazwe ka-1982 kusiya ku-87 lapho okwabulawa khona abantu bethu abadlula 40,000. Siyalicela ke Mthwakazi omuhle, lina bondlela zimhlophe emagumbini amane omhlaba lapho elingabe likhona, ukuthi petition leyi ngoba siyivula kunamhlanje 30 June 2023, sake sayivula phambilini singakatholi izimpendulo. Sithi qhubekani ke liyisayina online. Liqhubeke abadala emakhaya, siyazi ogogo labokhulu abakho ku-social media, abakho ku-internet. Sizobanikeza ke ama-physical copies abazobasayina kuthi kusiyaphela inyanga ka-30 31 July 2023, ama-signatures lawa afika 20,000, sibe sesiwaqoqile ukuze la malanga esiwaphiwe yile inhlanganiso yamazwe omhlaba athi efika labo bonke ubufakazi abathe bayabufuna, obugoqela izehlakalo zombhuqazwe esesizikolekile, okugoqela amavidiyo, okugoqela amabhuku elihambisana lele CCJP. Siyalikhumbula udaba olwaphathwa yi-Catholic Commission olwaqoqa uqoqo lonke olutshengisa ukuthi komthwakazi abantu ngamalanga athize kuzehlakalo ezishiyeneyo bangaki ababulawa ngamasotsha e-5 Brigade ayekhokhelwa ngupresident nalowo khona u-Emerson Mnangagwa lo-Robert Mugabe, uConstantine Chiwenga, oPerence Shiri, oSydney Sekeramayi labanye bonke abanye abaphatha lo mbhuqazwe wokuzobulala behlukumeza isizwe sikaMthwakazi. Konke lokhu, bathwakazi, siyalicela ukuthi silinika isibindi ukuthi hhayi, njengeMthwakazi Republic Party kasikhulumi singenzi, sikhuluma sisenza. Iminyango yamazwe aphandle siqalisile ukwamukela udaba lwethu ngendlela ephezulu. Kungakho-ke siyalikhuthaza, siyalicela ukuthi nxa izigijimi zenu, abathwakazi, amalungu eMthwakazi Republic Party, lingababona beqoqoda ezindlini zenu, befika emagumeni enu becela la ama-signatures, libanike ngokukhululeka, ngoba yiwo la ama-signatures azoba yibufakazi emhlabeni wonke jikelele ukuthi ngempela abethwakazi bakhona ilizwe labo bayalifuna. Kanti siyabonga futhi ukuthi ilizwi le-self determination liqhubeka limemetheka umhlaba wonke. Sibonile nje namhlanje kubhode ividiyo ku-social media lapha uProfessor Patrice Lumumba ekhuluma ukuthi ivangeli lalawo amazwe afuna ukuphuma azimele wodwa kulawa mazwe akade banjenise ngawo. Uqambile iBaroseland eZambia, wayiqamba iTigray e-Ethiopia, waqamba abaseGhana, waqamba abaseCaprivi eNamibia, waqamba abemthwakazi kwele Zimbabwe, ukuthi bonke laba, including other more than 44 stateless nations, ngabantu asebefuna ukuphuma bazimele bodwa ngoba bengabantu abangaphathwanga kahle emazweni abaphila kiwo ababebanjaniswe labo ngabamhlophe. Siyalicela ke, mthwakazi omuhle, siyalimema, siyalinxusa ukuthi isikhathi sokuthi izwi lenu lizwakale ngale ipetition sesifikile. Ipetition abazoyisayina online, lizoyibala, sizolinika amalinki. Ungayibala ipetition yethu, iyakufikisa lapho okuzofika khona kukubuze igama, kukubuze i-email address yakho, kutsho ukuthi commenta ukuthi why usayina le petition. Ngemva kwalokho kuzokutshela ukuthi sign the petition, ube sewuyayisayina, ibizo lakho bese liya-edelwa kuma-numbers lawo asevele khona. Siyalincenga-ke, sibhalile njalo imbiko ngama-languages wonke ethu atholakala kwelikamthwakazi angafika 10, sigqugquzela ukuthi lo gogo osekhaya ongasizwayo isilungu abekwazi ukuthi hhayi, abakamthwakazi, abeMthwakazi Republic Party bayabacela ukuthi abasayine ke le petition. Ngizacela ukuthi sengikhulumile ngale petition, bese ngisitsho ukuthi ongezwayo ngongelandlebe, ongelamehlo ngongaboniyo, ongelamlomo ngongakhulumiyo, ongahambiyo ngongelanyawo, ongabambiyo ngongelazandla. Yindaba ngisitsho lokhu? Libonile ukuthi lonyaka ku-23 August 2023 presidential elections, ama-candidates azacontesta elizweni laseZimbabwe abalisa ama-candidates angu-11, athi u-Emerson Ntambudzo Mnangagwa emele iZANU PF, uTrust Chikora emele i-ZPD, uLovemore Madhuku emele i-NCA, uDouglas Monzora emele i-MDC, uNelson Chamisa emele i-Triple C, uHenry Muzorewa emele i-UANC, uHenry Peter Wilson emele i-DOP, uJoseph Makamba Busha emele i-FCZ, uSaviour Kasukuwere. eyi-independent, uBlessing Kasiyamuru emele i-ZIPP, uWilbert Mubayiwa emele i-NPC. Kambe ebantwini bonke laba bangu-11 engibabalileyo, yiliphi ibizo kumbe isibongo sakoMthwakazi elisizwileyo? Kuyatshengisa ukuthi ukhetho lwalonyaka luka-23 August 2023 luyasibonisa ukuthi labo abafuna iZimbabwe ngamaShona kuphela. Abekithi abathwakazi, lanxa bekhona kuma-national political parties bewakhokhela, abagoqela oZAPU, behlulekile ukungena bebe ngama-presidential elections elizweni leZimbabwe. Okokuqala, imbangela kuyikuthi amaShona onke atshengisela ukuthi buningi bawo bangamasela, ngoba i-20,000 US dollar, engathi 200,000 rands, benelisile ukuyi-raise as i-nomination fee for all presidential candidates. But thina abakomthwakazi, ngoba kasisomasela, sibonile i-gold mafia itshengisa ukuthi iZANU itshontsha njani igolide. Sabona last year umnyaka usiyaphela ephalamende, iZANU PF, i-Triple C, i-MDC bevumelana ama-MPs ukunikela 40,000 US dollar abakuthi ngamaloni. Ebesicabanga ukuthi imali lezi zonke bebevele beprepare-na, belungiselelana ukuthi ngoba siye ekhethweni sizanikana imali yokucampaigna, ukuthi abangamaNdebele bengayitholi le imali. So-ke Mthwakazi kaNdaba, wena okaMalandela, ma usala ukuthi ilizwe leZimbabwe libuswa ngobuShona lobuNdebele, ngoba ma sikhuluma ngabaNdebele sikhuluma ngama-tribes adlula 13 akwelikamthwakazi eliyisizwe esabunjwa nguMzilikazi. Kungakho-ke silibonisa ukuthi lonyaka amathonga kithi loNkulunkulu bakwenzile kwaba sedandalazini ukuthi amaShona onke engu-11 babanga ukubusa iZimbabwe, kanti thina abakamthwakazi asikho ehlelweni leZimbabwe. Ngokunjalo nje siyiMthwakazi Republic Party, yikho lizabona ukuthi siconteste kuphela kuma-councillors komthwakazi, sacontesta kuma-seat amathathu lapho esenelise khona ukuthi abantu bethu baziqoqele imali kungama-communities, bazibhadalela leyi 1000 US dollar ebalwe ngucomrade uVD, ongathi ungayiconverta ngamarandi ikubonisa ukuthi yi-20,000 rand, okuyimali esingelayo eqoqwe ngabathwakazi, ngoba i-MRP libandla elizifundayo. Siyalincenga, siyalinxusa bathwakazi abahle. Siyazi ukuthi imidlwani iyanyelezwa langa linye, kodwa kayithungululi langa linye. Sokusile isikhathi sokuthi sivuke siphakamise ilizwi lenkululeko yethu, yisona lesi. Ngakho-ke ngale i-petition langalama elections azoba khona kuma-67 local councils komthwakazi lama-MPs angu-3, akube indlela yokubonisa lokuzwakalisa ukuthi umthwakazi uselifuna elingelakhe, uthi kalibuye emasisweni. Kodwa-ke indaba yethu kayipheleli ku-23 August, siyadlula, ngoba i-MRP iyi-revolutionary party. Sidlula sisiya phambili, sisiya enkululekweni lapho umthwakazi azozibusa khona ngokugcweleyo. Ngilalo-ke ibhuku lemthetho kumbe lemigomo yonke abasinike lona laba abasiphendulileyo becela lokhu abakucelileyo. Konke elikubona kubhuku leli kuveza khona ukuthi udaba lwethu luzwakele, njalo siyameeta kumbe siyahlanganyela izidingeko zale international organization eyiyo ethe silizwile udaba lwethu, yaze yasinika-ke i-case reference number, okuzasokusiya phambili singene ezinkantolo ezizokuqhuba udaba lwethu. Ugwalo lolu lube yilo olusiguidayo ngezinto zonke ezifunakalayo. Ngimele ibandla lenu, ibandla leMthwakazi Republic Party. Engakucela Mthwakazi wonke jikelele ukuthi masibambaneni, sibe moya munye, sibe njengamajuba, sihlakaniphe njengenyoka, sibe mnene kukho konke esikwenzayo, sikwenze ngokubambana. Isitha esingamaShona sithatha kuphela amathuba ngokuthi umthwakazi kabambananga, siyadlephana, kube loNdebele elilandela iShona elikuZANU PF, kube leNdebele elilandela iShona eliku-Triple C, kube leNdebele elilandela iShona eliku-NCA. AmaNdebele onke ayabe ekhalela ukube ngodeputy. O ake sivumeni ukuthi hayi, sizamile for 43 years ukusebenza lamaShona, kwehlule, kufana lokuhlanganisa amanzi lepharafina. Ngiyabonga Mthwakazi kaNdaba ukuthi lisinike indlebe zethu. Asibambaneni, sisebenzeni ukuze ilizwe labokhokho bethu libuye, ukuze zibuye emasisweni, zibuyele kubanikazi. Ngiyabonga. Bathwakazi abahle, kusukela namhlanje kusiya phambili, we'll be rolling out ama programs, ama campaigns which are very strategic, and they are not electioneering programs, but there will be programs that are suited for the revolution, that are permanent solution problems. So abathwakazi bonke ke, masingena kuma campaigns lapha, asibe nenhliziyo yokukhangela ukuthi uhlupho lwethu alupheleli ku-23 August, kodwa uhlupho lwethu luyeqa, luyadlula, luya phambili. Ngaleso sizathu ke asikhangelele nini ukuthi sizabuya nama-programs abe esort of ama-campaigns, kodwa ezayenza ukuthi-ke umzabalazo wethu ukhuluye phambili. Siyabonga, bathwakazi abahle.